Helo a croeso i Cerddon Cymru. Dyna ni'n gwneud fideo heddiw ar Safon Uwch Bioleg. Yn pwnc ni heddiw yw cymwysiadau atgenhedlu a geneteg. Fel ydych chi'n gweld fan hyn, mae'n sôn am PCR, electrophoresis, proffilio DNA a peiriannau geneteg. Os ydych chi yn gwybod eich pwnc, fyddwch chi'n gwybod dydy hwn ddim yr unig bethau sydd yma. Ond dwi yn sgipio dros rhai o'r pethau sydd ar y cychwyn ohono fo. Right, so dyma di'r pethau dylai fod chi yn gwybod. Right, da ni'n cychwyn hefo y prosiect genom dynol ac estyniad i'r prosiect genom 100k. Da ni ddim yn gwneud hwnna yn yr fideo heddiw. So mae gyd o'r pynciau fan hyn wedi cael eu croesi allan oherwydd da ni ddim yn gwneud rhai yma. So da ni ddim yn sôn am materion maes e-sgol cysylltiedig. Y rheswm am hyn ydy mae gyd o'r pynciau yma yn cael i'w delio dda iawn yn eich nodiadau. Os da chi'n mynd i edrych ar nodiadau chi, myndwch chi ffeindio bod gyd o'r pethau yma yn cael i'w wneud yn reit dda. Felly, dydy o ddim yn bwrpas ni wario lot amser ar hwn heddiw. Right, ein pynciau da ni'n mynd i fod yn edrych arnyn nhw yw PCR ac electrophoresis. Rwan, hein ydy yr adweith cadwynol polymerase. Right, so PCR. Da chi dod ar draws rhain, siŵr pan oeddech chi wedi cael eich profion Covid. So be mae PCR yn sefyll amdano fo, dyna be fyddai'n edrych arno fo heddiw. Da ni hefyd yn edrych ar technoleg gel electrophoresis, ond y prif bwrpas o'r ddau yma ydy bod nhw yn rhan o proffilio DNA. Ac mae hwn yn ddefnydd forensig i adnabod unigolion defnyddio samplau DNA. Da ni wedyn yn mynd ymlaen i peiriannau geneteg. Dyma lle da ni medru mewn osod DNA yn defnyddio plasmidau bacteriol ac i'w rhoi DNA newydd i mewn i organebau neu rhywogaethau gwahanol. Ac yn olaf, fydda ni'n edrych ar yr defnydd o'r technoleg yma peiriannau geneteg gyda cnodau GM. Felly, sut mae unigolion yn cael i'w adnabod o ei DNA? Right? Rwan, problem ni gyda DNA ydy mae 99% o'r genom dynol yn unfath i pawb. Dim ond 0.1% sydd yn wahanol rhwng un unigolyn a'r nesaf. Rwan, yr rhannau sydd yn unigryw ydy rhain. Yr darnau o DNA nad ydyn nhw'n codio. Fel ydyn ni'n galw nhw yr intronau pan ydyn ni'n sôn am synthesis protein. Ac yma'n yr intronau yma, yn y rhannau sydd ddim yn codio, da ni'n cael be nhw'n galw'n ail adroddiadau tandem byr. Short tandem repeat yn Saesneg. Felly, beth yw'r rhain? Rwan, mae'r amrywiad hwn yn creu proffil genetig. Beth ydy o? Mae gennym ni fan hyn enghraifft o beth ni'n galw'r short tandem repeats. So mae hwn yn enghraifft o beth ni'n sôn amdano fo yn yr sleid flaenorol. So beth sydd gennym ni fan hyn ydy mae gennym ni dilyniant o G a T A. Well, actually, dwi'n meddwl bod hyn. Dydy hynna ddim yr un yn rhai. Ond anyway, dio ddim ot, oherwydd yn y llun fan hyn, beth ni'n medru gweld ydy, da ni'n medru gweld yr ail adroddiadau yma. So felly mae rhai hwnnw G a T A, mae rhai eraill fel da chi'n gweld fan hyn A T G, ac beth sy'n digwydd ydy, mae nhw yn ailadrodd. Ac yr mwyaf o ailadrodd, yr hiraf yw'r darn o DNA. A felly be mae'n golygu ydy, mae'r pellter o fan hyn. Right, so mae gennym ni fan hyn yr un pellter. Right, so fan hyn, right, mae'r pellter o'r rhan melyn yma yn llawer byrrach nac ydy o yn yr un yn y gwaelod fan hyn. Mae yna llawer mwy o bellter. A felly mae hwnna'n golygu bod gennym ni yr gallu i creu darnau o DNA sydd yn fwy. Right, so mae gennym ni fan hyn llun o'r math o beiriant sydd yn cael ei defnyddio. Mae hwn yn creu proffil DNA.
drwy defnyddio 2 prif gam yr broses yma. Da ni'n sôn am y PCR. Rwan, y prif rheswm am y PCR ydy i luosi y darnau o SDA. Wel, actually, dy ddim jyst lluosi'r SDA, mae'n lluosi yr holl DNA. Da ni yn aml iawn yn cael samples o DNA gyda falle rhyw 1 neu 2 o gopïau o DNA, a felly da ni angen miliynau, probably biliynau ohonyn nhw i ni fedru defnyddio nhw yn yr techneg o gel electrophoresis. Mae hwn yn cael ei ddefnyddio i wahanu yr darnau o DNA. Felly, beth yw pwrpas yr adwaith cadwynol polymerase? Mae'n cael ei ddefnyddio os da ni gyda yr angen ar gyfer sampl mawr o DNA, ond da ni ddim ond gyda ychydig bach o DNA. So felly, beth sy'n digwydd ydy, mae y PCR yn cael ei ddefnyddio i gynhyrchu biliynau o foleculau DNA yn gyflym o 1 molecule DNA. Mae hwn yn galluogi ni wneud lawer o brofion ac mae'n golygu da ni'n medru wneud nhw'n manwl gywir ac yn gyflymach. Os da chi'n clywed am unrhyw beth lle maen nhw'n sôn am cold cases, dyma ydy be maen nhw yn defnyddio i wneud yr math yma o beth. Felly, be maen nhw'n wneud fan hyn? Rwan, maen nhw'n medru defnyddio PCR ac mae o yn aml iawn yn cael ei ddisgrifio fel datblygiad lled-gadwrol DNA. Maen nhw'n cael sampl o DNA, maen nhw'n cymysgu gyda yr enzym polymerase, so DNA polymerase, darnau byr o DNA, maen nhw'n galw'n baratywir, ac maen nhw wedyn yn defnyddio yr DNA sengl a'r paratywir yma i greu copi o y DNA. Da chi'n gweld yr darlun yma o beth sydd yn mynd ymlaen yma. Felly, yr dull sydd yn cael ei ddefnyddio. Yn gyntaf, mae nhw yn dadnatureiddio yr DNA gwreiddiol. Mae hyn yn digwydd drwy resogi fo i 95 gradd Celsius. Da chi'n gweld fan hyn yr DNA. Mae o yn cael ei ddadurwyn, da chi'n gweld ydi dadurwyn, ac mae'r bondiau hydrogen wedi cael i'w torri, felly mae'n creu 2 adefyn sengl. Wedyn, ar ôl hyn, maen nhw'n oeri'r hydoddiant i 50 i 60 gradd Celsius. Mae hwn yn achosi i'r paratywir, so'r darnau bach yma, i lynu i'r adefyn sengl. A mae hwnna wedyn yn fel cychwyn ar yr broses o sbarduno datblygu DNA. Felly mae o'n paratywir yn rhwymo ac mae o'n golygu bod yr enzym DNA polymerase yn medru glynu fan hyn a cychwyn darllen yr DNA a creu yr 2 adefyn newydd. Wedyn, trydydd pwynt, maen nhw yn gwresogi yr hydoddiant i 70 gradd Celsius. Felly mae hwn yn golygu bod DNA polymerase sefydlog, thermal sefydlog, sydd ddim yn cael ei ddadnatureiddio ar tymheredd uchel, yn defnyddio i gatalyddau yr broses i gynhyrchu yr 2 adefyn sengl newydd. Ac mae'r broses yma wedyn yn cynhyrchu 2 adefyn DNA dwbl, felly mae gennym ni rwan, lle gennym ni jyst 1 fan hyn, fydd gennym ni 2 ohonyn nhw, ac fydd y 2 yn union yr un fath i'w gilydd. Ac wedyn dyma yr broses wedyn yn ailadrodd ei hun llawer o weithiau. Mae yn cael ei ailadrodd tua 40 o weithiau. Fedrwch chi weithio allan yn eitha cyflym, so os da chi'n mynd o 1 i 2 i 4 i 8, a chi parhau wneud hyn, 40 o golchoedd yn dyblu bob tro. Fedrwch chi wneud swm eitha cyflym i weld faint o gopïau o DNA sydd wedi cael ei creu o just 1 darn o DNA. Dwi'n gwybod bod o'n sôn fan hyn fan 'na biliwn neu mwy na biliwn, a dwi'n gwybod bod gyd hynny'n meddwl, really? Ond os newch chi trio fo, fedrwch chi adael ni wybod. Ar ôl creu ein biliynau o gopïau o DNA, da ni rwan yn medru mynd ymlaen i'r cam nesaf o'r broses. Rwan, felly mae gennym ni ddigonedd o DNA. Da ni wedyn angen i'w
gwahanu darnau o DNA yn ôl i maint. Rwan, os fysach chi yn meddwl am DNA, mae'n anhebygol bod chromosomau yn mynd i fod yn lawer o wahanol feintiau. Ond, yr broses yma ydy proses lle maen nhw yn torri DNA i mewn i ddarnau llai a gwahanu nhw yn defnyddio yr electrophoresis. Mae hwn fel proses o chromatography, ond nyddio trydan ac mae ychydig bach yn fwy soffistigedig. Felly, be maen nhw'n wneud yn gyntaf? Maen nhw'n cael i'w DNA sydd wedi cael ei fwyhau yn y broses o PCR. Mae gennym ni wedyn ein darn DNA yn cael ei torri fyny i ddarnau bach. Mae hwn yn defnyddio endonuclease cyfyngu. Felly dyma o'n DNA ni ac mae wedi torri fo fyny i mewn i ddarnau llai. Dydy hwn ddim yn lun da iawn oherwydd be fysach chi gyda ydy bysa gennych chi darnau mawr, darnau bach a darnau canolig ac popeth rhwng bob un ohonyn nhw. Yr peth pwysig fan hyn ydy oherwydd bod DNA pob un ohonon ni yn unigryw, fydd pob un o'r darnau sydd yn cael eu creu yn mynd i fod yn eitha unigryw. Da ni wedyn yn llwytho'r samplau i mewn i ein electrophoresis, felly da ni gyda twll yn y gwaelod ac mae'r DNA yma yn cael i'w roed yn fel y tyllau bach yma. Ac mae trydan wedyn yn cael i'w pasio i lawr yr gel. So dyma ni. Mae gennym ni ein cerrynt trydanol yn cael i'w yrru drwy'r gel. Mae gyd o DNA gyda gwefr negatif, felly mi fydd hi'n positif lawr fan hyn, negatif i fyny yn top, mi fydd gyd o'r DNA yn symud ar ei lawr yn yr achos yma. Ac mi fydd yr darnau lleiaf yn medru mynd ymhellach. So fel ni'n deud, haws i'r darnau llai fynd drwy'r mand allan yn y gel. So mae'r gel yn debyg iawn i chromatography, felly gennym ni sianeli bach neu mand allai bach yn papur chromatography. Yr un fath fan hyn, ond mae mewn gel mae chydig bach mwy soffistigedig. Felly mae'r darnau llai yn teithio ymhellach na'r darnau mawr. Mae'r DNA wedyn yn gwahanu o ran bandiau, so da chi'n gweld yr bandiau yma, a mae'n creu patrwm unigryw. Felly mae'r patrwm da chi'n cael yn fan hyn yn mynd i fod yn special i pob un ohonon ni. Da ni wedyn yn medru defnyddio be maen nhw'n galw yn e-sgol DNA. Mae hwn yn e-sgol DNA maen nhw wedi wneud ar yr ochr, a mae hwn jyst yn darnau o DNA, maen nhw'n dangos y gwahanol meintiau yna, a da chi'n medru gweithio allan beth ydy maint pob un o'r darnau yma. Felly, dyma ni ar ein ail bwnc ni, peirianneg geneteg, neu peirianneg genynau. Mae yna sawl enw arno fo, GM, genetic modification, genetic engineering, maen nhw gyd yn golygu yr un peth. A beth ydy ydy trosglwyddo genyn o un rhywogaeth i DNA rhywogaeth arall. Rwan, mae hyn wedi digwydd yn ystod rhyw. So felly mae rhyw wedi cael ei cymysgu, neu'n cymysgu DNA dau unigolyn, felly mae hwn wedi cael ei wneud yn flaenorol. Mae hwn yn broses mwy artificial oherwydd mae o yn mynd o un rhywogaeth i rhywogaeth arall. Mae'n creu organeb sydd be fydd yn galw yn draws enynol. Genetically modified ydy hynna. Enghraifft fan hyn ydy rhoi genyn insulin i bacteria. Dydy bacteria ddim angen creu insulin, ond dyn ni angen insulin ar gyfer pobl sydd yn diabetic. Dyma nhw yr camau sylfaenol i gychwyn ar peirianneg geneteg. Felly, beth da ni'n gwneud yn gyntaf ydy mae rhaid adnabod ac echdynnu'r genyn. Mae angen wedyn mewn osod y genyn mewn vector, fel arfer darn o DNA, ac pan mae'r DNA yn cael i'w ailgyfuno at ei gilydd, mi fydd o'n creu DNA ailgyfunol. Mae angen wedyn mewn osod yr vector, sef y darn o DNA, mewn celletïol, a wedyn dod i adnabod yr organeb trawsynynol, a wedyn cael yr celletïol i gynhyrchu y protein. Felly, sut mae adnabod ac echdynnu'r genyn? Mae hwn yn eitha
anodd, a mae hwn yn rhywbeth fysa chi yn meddwl sut fysa nhw medru gwneud hyn. Un o'r pethau o wneud o ydy drwy defnyddio chwiledydd genynau. A beth ydy hwn? Ydy darn o DNA sydd gyda yr un basau a fysa wedyn yn medru sticio i yr genyn da ni'n edrych amdano fo. So mae'n darn penodol o DNA ac mae wedyn yn gyflenwol i adran o'r genyn sydd dan sylw, so fysa fo'n medru galluogi ni adnabod o. Mae hwnna yn un techneg. Da ni hefyd yn medru defnyddio un neu ddau ensym i arenigo yr genyn unwaith da ni wedi cael gael fel arno fo. Da ni'n medru defnyddio transcriptase gwrthdro ac endonuclease cyfyngol. Reit, so hwn i fi ydy'r peth mwyaf clyfar maen nhw'n wneud. Be maen nhw'n medru wneud ydy, maen nhw yn medru defnyddio transcriptase gwrthdro i adnabod y genyn. Felly, sut mae hyn yn cael ei wneud? Wel, mae unrhyw gell fydd yn cynhyrchu yr protein. Felly, ni'n meddwl amdano nhw celloedd yn y pancreas yn cynhyrchu insulin. Be maen nhw'n wneud? Maen nhw'n wneud llawer o gopïau o mRNA. Rwan, dydy mRNA ddim yn genyn, ond os da chi'n defnyddio transcriptase gwrthdro, so transcriptase fysa newid fysa newid DNA i mRNA, so fysa fo'n mynd i'r cyfeiriad yma. Os na eisiau transcriptase gwrthdro, mi wneith o fynd i'r cyfeiriad gwrthdro, mi wneith o newid mRNA i mewn i DNA. A dyna'n union be maen nhw'n defnyddio yn fan hyn. Felly, unwaith maen nhw wedi cael i'w mRNA nhw, maen nhw wedyn defnyddio transcriptase gwrthdro i creu ein DNA. So dyma fo ein DNA ni. Hwn di cDNA, complementary DNA. Ar ôl cael y complementary DNA, maen nhw wedyn yn medru defnyddio DNA polymerase i ffurfio ein darn arall o DNA a mae'n creu y defyn dwbl o DNA sef y genyn. Felly, fel ni newydd ddeud yn yr sleid flaenorol, da ni'n defnyddio ein mRNA i gynhyrchu copïau o cDNA yn defnyddio yn transcriptase gwrthdro, a dyma fo. Da ni wedyn yn defnyddio y polymerase i creu ein defyn o DNA dwbl, a mae hwnna wedyn yn copi o'r genyn. Rwan, so ôl ym mhen i fan hyn, mae gennym ni be maen nhw'n galw'n pennau gludiog. So maen nhw'n sôn fan hyn am pennau gludiog. A beth ydy hyn? Ydy, os da chi gyda yr DNA wedi cael i'w creu, be maen nhw'n wneud ydy, maen nhw'n wneud darn bach o DNA un edefyn, a maen nhw'n sticio nhw i bob pen. A mae hwnna'n helpu yr DNA fedru cael i'w ymgorffori i mewn i vector yn darn o DNA. Fyddwn ni'n sôn am hwnna yn nes ymlaen. Manteision, defnyddio transcriptase gwrthdro. Y prif un yn gyntaf ydy osgoi lleoli'r genyn. Mae posib lleoli'r genyn yn defnyddio pethau fel prosiect genom dynol, ond mae hwn yn medru galluogi ni wneud yr broses yma'n gyflymach. Un arall ydy, dydy yr DNA sy'n cael ei cynhyrchu, yr genyn, ddim yn cynnwys intronau. Dwi'n meddwl bod hwn yn swnio fel, beth ydy'r pwrpas o hynny? Intronau ydy darnau o DNA, os dyn ni'n cofio yn gywir. Os mai dyma di ein genyn ni, mae gennym ni exonau, ond mae gennym ni hefyd intronau. A beth ydy'r intronau ydy darnau o yn gennym ni sydd ddim yn cael i'w defnyddio. Felly mae'r darn yma, darn yma, darn yma angen cael i'w torri i ffwrdd o'r rhannau melyn. Heina di'n intronau. Mae ein celloedd ni yn medru gwneud hynna, celloedd eukaryotic, dydy bacteria ddim yn medru golygu mRNA, golygu di edit. So mae y broses yma o tynnu'r intronau ddim yn rhywbeth mae celloedd
bacteria prokaryotic yn medru gwneud yn hawdd. Rhan, y rhan nesaf o'r broses ydy defnyddio endonuclease cyfyngol. Felly, mae da ni wedi cael transcriptase gwrthdro. Endonuclease cyfyngol ydy enzym sydd yn torri DNA. Rhan, maen nhw'n enzymau bacteriol, i'w pwrpas nhw oedd i atal feirwsiau rhag medru ymosod ar y bacteria, ac felly mae DNA bacteria yn cael ei torri fyny gan yr enzymau yma. I wneud yn sicr bod yr enzymau yma ddim yn dinistrio y DNA y bacteria, dim ond dilyniannau penodol sydd yn cael i'w torri, neu dyna'r unig lle mae'r enzymau yma medru torri. So mae'r enzym yn torri'r DNA yn yr llefydd arbennig yma. Felly, da chi'n gweld nhw fan hyn, lle maen nhw gyda ni cod, so G, A, T, T, C. Dyma lle mae'r toriad yn cael i'w gwneud. Rwan, mae yna llawer o wahanol fathau o endonucleasau, ond y rhai da ni gyda diddordeb yn nhw ydy rhai sydd yn gwneud toriad i gamogam. Rwan, beth ydy toriad syth? Dyma ni ein DNA, a mi fysa endonuclease yn torri syth ar draws, fysa fo'n jyst mynd syth ar draws, a fysa ni'n creu darnau o DNA gyda'r ddau adefyn, a maen nhw jyst yn stopio yn yr un lle. Mae y rhai sydd o ddiddordeb i ni ydy rhai yma sydd yn torri'n egamogam, felly maen nhw'n torri, mae'n mynd i wneud hwnna'n dda iawn, neu wneud o eto well. Da chi'n gweld o fan hyn, mae'n torri ar draws, ac beth sydd yn digwydd ydy, mae o yn creu basau rhydd. Felly, da chi'n gweld mae yna T, T, A fan hyn, a bydd yna A, T, T yn fan hyn, ac mae hein yn creu be maen nhw'n galw yn pennau gludiog, oherwydd mi fysa rhain yn medru dod nôl i'w gilydd i paru fyny ac ail ffurfio un darn o DNA yn lle bod gennym ni'r DNA ma wedi cael i'w torri. Anfanteision defnyddio endonuclease cyfyngol, neu cyfyngu. Y prif un ydy, os ydy'r safle adnabod yr enzym i torri o fewn y genyn, mae hynny'n golygu mae'r genyn yn cael ei torri yn ddarnau, a felly fydd o ddim yn gwneud i'w swyddogaeth. Mae genynau eukaryotic yn cynnwys intronau, dydy genynau prokaryotic felly ddim, felly os da ni'n trosglwyddo ein genyn i mewn i bacteria, mi fydd yr mRNA sydd yn cael i'w cynhyrchu gyda intronau ynddo fo. A felly, dydy yr bacterium methu torri'r intronau allan fel ni sôn amdano fo yn gynharach yn un o'r sleidiau cwbl o rai cyn hwn. Sydd yn golygu fydd yr mRNA sy'n cael ei cynhyrchu yn creu protein fydd ddim gyda swyddogaeth. Fydd ganddo fo ormod o asidau amino ac fydd o ddim yn gwneud i'w swyddogaeth yn gywir. Reit, felly, wedi adnabod neu wedi torri ein genyn, da ni rwan yn rhaid i'w mewnosod o mewn vector i fedru cynhyrchu darn o DNA fedra ni roed i mewn yn ein cell. Felly, un o'r prif rai sydd yn cael i'w defnyddio ydy plasmidau. Mae bacterium yn dda iawn. Dyma fo prif ddarn o DNA, ond fel da chi'n gwybod o'ch gwaith yn Uned 1, mae gan bacterium plasmids. Ac beth ydy plasmid ydy darn bach o DNA. Ac os da chi eisiau rhoi DNA i mewn i bacterium, ond ddim eisiau amharu ar y prif ddarn, da chi'n mynd i defnyddio ein endonuclease cyfyngol a torri yr plasmid. Ac yn belled da chi wedi defnyddio fo rhywun un i torri yr plasmid, ac da chi wedi defnyddio i torri yr genyn allan, mi fydd y pennau gludiog yn medru paru fyny a cysylltu. Da ni yn defnyddio beth sy'n cael ei alw'n DNA ligase i helpu rhoi'r ddau yma nôl at ei gilydd. So dyma ni ein vector
Right, so'r darn o DNA, so mae hwn yn y darn o DNA da ni wedi cael allan o'r bacteria. Da ni wedi defnyddio endonuclease cyfyngol i torri'r plasmid. Fydd o yr un un a da ni wedi defnyddio i torri'r genyn, felly mi fydd yna pennau gludiog. Yna da ni wedi rhoi pennau gludiog ar yr genyn yn defnyddio hwnna yr genyn wedi cael ei defnyddio neu cael ei creu drwy defnyddio transcriptase gwrthdro, ond mae gen i wedyn yn pennau gludiog yn fan hyn. A be wneith ddigwydd ydy mi fydd ein genyn ni yn medru ffitio yn fan hyn. A mi fydd y pennau gludiog yn cyferbynnu neu fydd yr basau rhydd yn gyflenwol i y rhai sydd yn yr pen gludiog yn y plasmid. So os fyddwn ni'n gwneud llun bach, chydig bach yn well fan hyn. So dyma fo ein pen gludiog ni yn ein plasmid. So dyma fo plasmid, dyma fo pen gludiog. Mi fydd y basau yn fan hyn, ac ar y gwaelod fan hyn, fydd nhw'n gyflenwol i y rhai yn yr genyn. Felly dyma fo'r genyn, dyma fo yw pen gludiog y genyn ei hun yn fan hyn. A wedyn mi fydd y pennau gludiog a mi fydd nhw'n gyflenwol i ein pennau gludiog yn y plasmid oherwydd mae nhw wedi cael eu creu drwy defnyddio yr un un endonuclease cyfyngol, sef hwn, yr un un enzym endonuclease cyfyngol. Yn olaf, mae gennym ni DNA ligase yn helpu y broses yma ddigwydd. Dydy darnau o DNA ddim yn mynd yn ôl at ei gilydd yn hawdd, felly mae yr DNA ligase yn helpu'r broses yma. A wedyn, da ni'n mewn osod ein plasmid ailgyfunol ni yn ôl i mewn yn y bacteria. Right, so mae'r bacteria trawsynynol rwan yn cynnwys y plasmid ailgyfunol. Rwan, mae y broses yma yn swnio fel bod o'n rhywbeth eitha hawdd i'w wneud, bod y plasmid yn mynd i mewn iddo fo, ond mae o yn eitha dyrys i'w wneud. Prif beth ydy, mae rhaid i'r plasmid lwyddo ymgorffori'r genyn, so felly mae rhaid i hwn fod wedi cymeryd i mewn gan y plasmid, ac mae rhaid i'r bacteria dermyd y plasmid yna. A mae yna sawl peth gall fynd o'i le hefo hyn. Rwan, i sicrhau fod y plasmid sydd yn cynnwys yr genyn insulin yn cael i'w cymeryd i mewn gan y bacteria, mae rhaid i ni ddefnyddio rhyw fath o ffordd o fedru gweld hyn yn digwydd. Ac beth sy'n cael ei ddefnyddio ydy genyn marcio. Mae yna llawer o amrywiadau o wneud hyn, ond yr prif un sydd yn cael ei ddefnyddio ydy maen nhw'n rhoi ymwrthedd gwrthbiotig fel genyn marcio. A be maen nhw'n gwneud ydy maen nhw'n fwriadol rhoi yr gallu i ymwrthedd neu gwrthsefyll gwrthbiotig i'r bacteria. Rwan, beth sydd yn digwydd fan hyn ydy mae gennym ni ein plasmid bacteria. Mae'n cael ei cymysgu gyda darnau o'r genynau ac gyda endonuclease cyfyngol a DNA ligase. A beth sydd yn digwydd ydy mae yna dau beth sydd yn medru digwydd. Mae yr genyn insulin yn medru cael i'w torri, mae'r genyn insulin yn cael i'w osod yn yr plasmid, ond mae o yng nghanol yr ymwrthedd i tetracycline. So mi oedd yna genyn fan hyn oedd yn rhoi ymwrthedd i tetracycline. Da chi'n gweld o fan hyn. Mae o tu ôl fy mhen i fan hyn. Falle na i trio symud o. Ond beth sydd yna ydy mae gennych chi yr plasmid. Mae gennym ni yr ymwrthedd i ampicillin fan hyn. A wedyn lawr ar yr ochr arall mae gennym ni ein ymwrthedd i tetracycline. A beth sydd wedi digwydd ydy mae'r genyn insulin wedi cael i'w osod yng nghanol yr genyn yma. Ac be mae hynna'n golygu ydy fydd y genyn ymwrthedd tetracycline ddim yn gweithio, ond mi fydd yr un ampicillin yn.
Os di'r plasmid yn ailffurfio heb gynnwys y genyn, fel da ni'n gweld fan hyn, neu fel sydd tu ôl fy mhen i, mae yr genyn tetracycline, neu ymwrthau tetracycline, dal yn gyfan. Rwan, yr peth nesaf sydd yn digwydd ydy, da ni yn cymysgu yr plasmid gyda ein bacteria. Ac mae yna 3 posibilrwydd. Mae y bacteria ddim yn derbyn plasmid. So mae yna'n golygu fydd o ddim yn medru gwrthsefyll ampicillin na tetracycline. So fydd ampicillin a tetracycline, a ddau ohonyn nhw yn lladd y bacteria yma. Mae bacteria hefyd yn medru derbyn plasmid heb addasu. Be mae hwn yn golygu ydy mi fydd o yn medru gwrthsefyll tetracycline a mi fydd o hefyd yn medru gwrthsefyll ampicillin hefyd. Yn olaf, mae gennym ni bacteria yn derbyn plasmid ailgyfunol. Rwan fydd rhain ddim yn medru gwrthsefyll tetracycline, ond mi fyddan nhw'n medru gwrthsefyll ampicillin. Oherwydd, os ni'n cofio o'n sleid o blaen, mae yr genyn ei insulin wedi cael ei ffitio yng nghanol yr genyn gwrthsefyll tetracycline. Rwan, sut da ni'n mynd i adnabod pa bacteria sydd wedi derbyn beth? Rwan, be maen nhw'n gwneud fan hyn ydy, maen nhw wedi tyfu lot o'r bacteria, so mae gennym ni 6 bacteria gwreiddiol. Maen nhw wedi creu 6 cytref yma. Maen nhw wedyn wedi gwneud stamp. So be maen nhw'n gwneud ydy, maen nhw yn agor y plat i fyny, maen nhw'n cael rhyw fath o stamp, rhyw fath o unai darn rwber neu rhywbeth. Maen nhw yn cyffwrdd yr plat. Mae bob un o'r cytrefi yma, samples o bob un o'r bacteria yn cael codi, ac maen nhw wedyn yn cael gosod mewn 2 plat arall. Ac mae'r platiau yma, hwn yn cynnwys ampicillin, felly da ni'n gweld mae cytref 1, 2, 3 a 6 yma. Yn yr un yma, mae hwn yn cynnwys tetracycline. So da chi'n gweld mae yna cytref 1 a 3. Rwan, be mae hwn yn golygu ydy fod ni'n medru gweithio allan pa bacteria neu pa cytrefi o bacteria sydd wedi gwneud beth. Felly, mae bacteria 4 a 5 ddim yn medru gwrthsefyll unai ampicillin neu tetracycline. Dydyn nhw ddim wedi derbyn plasmid, cos yna ddim yn wrthod i unrhyw wrthbiotic. Mae cytref 1 a 3 wedi derbyn plasmid sydd ddim yn ailgyfunol, oherwydd mae cytref 3 yn fan hyn ac yn fan hyn gyda'r ampicillin, ond hefyd mae o yn yr un tetracycline. Felly, dydy hwnna ddim wedi cynnwys neu wedi cynnwys plasmid ailgyfunol. Mae wedi cynnwys plasmid, ond dim ond yr un oedd heb y genyn. Gan olaf, mae cytrefi 2 a 6. So dyma nhw cytref 2 a 6. So da chi'n gweld nhw fan hyn. Mae nhw gyda medru gwrthsefyll ampicillin, a dyma fo fan hyn, ond dydyn nhw ddim yn medru gwrthsefyll tetracycline. So felly, dyma ydy rhai sydd yn cynnwys yr genyn insulin. Felly, rhain ydy y rhai fysa ni eisiau tyfu. Felly, be fysa ni'n neud? Fysa ni yn cael gwared o rhain, fysa ni'n tyfu y 2 arall, a da ni'n gwybod na nhw ydy y bacteria sydd yn cynnwys yr genyn insulin. Oherwydd bod nhw'n methu goroesi tetracycline. Rwan, mi fydd y cellau tuol da ni'n cynhyrchu yn cynhyrchu'r protein, a da ni'n medru gwahanu'r protein mewn nifer o wahanol ffyrdd. Da ni'n medru tyfu'n mewn fatiau mawr i fedru creu be da ni eisiau yr insulin. Da ni'n medru tyfu nhw ar platiau. Mae yna lawer o wahanol ffyrdd o'n wneud hyn. Rwan,
Oherwydd bod ni wedi arenigo ar bacteria sydd yn cynnwys y plasmid ailgyfynol, bob tro maen nhw'n atgenhedlu, maen nhw'n clonau, a maen nhw gyd yn cynnwys yr copïau o'r plasmid ailgyfynol. Ac mae'r ensym bacteriol yn cael ei trawsgrifio yr genyn, a mi fydd o yn cael ei defnyddio i cynhyrchu yn protein dan sylw. Pryderon prif un ydy mae gennym ni ymwrthaeth gwrthbiotig i facteria pathogenaidd. Felly, os di hwn yn trosglwyddo yr genyn ymwrthaeth gwrthbiotig i bacteria pathogenaidd eraill, mi fydd rhain yn medru gyda'r potensial i fod yn beryglus iawn. Hefyd, mae darnau o DNA yn cael ei drosglwyddo a gall hyn actifadu oncogenonau, a mae oncogenonau ydy pethau genonau sydd yn achosi canser. Cnodau wedi cael i'w addasu. Rhan, y cnodau sydd wedi cael i'w addasu ydy soia GM. Rhan, beth ydy hwn? Ydy, os wnewch chi edrych ar unrhyw gnodau neu unrhyw blanhigion neu unrhyw ffrwythau llysiau, mi wnewch chi weithiau gweld mynd. Mae yna llai ohono fo rwan, ond mi oedd yna, oedd nhw'n rhaid rhoi GM, bod o wedi cael i'w addasu yn enonol. Ac un o'r prif rai oedd soia. Rwan, be maen nhw yn medru gwneud ydy maen nhw'n medru rhoi ymwrthaeth i glefodau i'r planhigion, neu maen nhw'n medru rhoi nodwedd dymunol iddyn nhw. Reit, buddion o'r dechnoleg yma. Wel, da ni'n medru cael planhigion sydd yn cadw'n well ac am yn hirach. Maen nhw yn creu mwy o gynnyrch, felly maen nhw yn werth mwy o arian. A da ni'n medru defnyddio llai o blaleiddiaid. Does dim angen manylion hefo rhain, mae rhain jyst yn fuddion mae rhaid i chi i'w cofio am rhain. Pryderon arall yw bod yr genonau yn medru cael i'w gwasgaru yn y paill. Felly, os da chi wedi ychwanegu rhywbeth fel genyn gwrthsefyll chwynladdwr i blanhigyn, so enghraifft o hwn fysa, maen nhw'n medru tyfu soia, os oes gennym ni chwyn yn tyfu lawr yn y gwaelod fan hyn, os da chi eisiau cael gwarad o'r chwyn, da chi'n medru ychwanegu chwynladdwr. Problem gyda chwynladdwr ydy mewn lladd y soia hefyd. Ond os di'n medru gwrthsefyll y chwynladdwr, mi fydd yr chwyn yn cael ei lladd, mi fydd y soia yn tyfu. Problem gyda hwn, ddo, ydy mae yna bosib i'r paill gael i'w defnyddio ac pasio yr gallu wrthsefyll chwynladdwr i planhigion gwyllt perthnasau i'r planhigion yma. Mae'n hefyd effeithiau anhysbys oherwydd da ni'n bwyta protein newydd. Ac mae oherwydd bod y planhigion yma yn planhigion cnwd, dyna di un o'r prif broblemau. Ac yn olaf, mae gen ni lleihau bioamrywiaeth. A dyna ni, diwedd ein cyflwyniad. Dwi'n gobeithio bod bydd y niwynewid dros fo wedi bod yn help i chi. Cofiwch, fedrwch chi edrych ar eich nodiadau eich hunain, ond defnyddiwch yr adnodd yma i helpu chi gyda deall y rhannau yma o'r cwrs.